Saluton, kai bonvenon al nova eldono de Legado el mia Verkaro. Mi estas Jochen, kai en ĉi tiu kanalo mi parolas Esperanton, la internacian pontlingvon. Raporto, rakonto laŭt legita en 5 partoj. Hodiaŭ vi aŭdas la unuan parton. En konduko. Saluton, mi skribas raporton pri la nova lerneja manĝejo. Ĉu vi povas diri al mi ion pri ĝi? La svelta gimnazianino ĵus kunligis siajn neregeblajn ruĝajn buklojn por la kioma fojo. Tiam ŝi alproksimiĝis al la knabo, kiu rigardis ŝin kun duona amuzo, duona intereso. Almenaŭ laŭ la studentino, kiu opiniis, ke ŝi ne estas tiom malbona pri tio. Pri taksado de siaj kunhomoj, ne pri dresado de siaj bukloj. Ĉu vi pensas, ke mi kapablas ĉi tion? Ĉu mi havas bezonon? Ĉu via demando estas vera demando, aŭ ĉu vi nur ŝatus paroli kun mi? Eble, ĉar vi sentis, ke mi prenis la liberecon imagi vin bananta en la pozo, en kiu vi estis, kiam vi tiris vian hararon malantaŭen. La knabino dum momento restis senvorta, kaj mirigite rigardis la knabon per granda okuloj, kiu aperis eĉ pli grandaj dank al la superdimensiaj rondaj okulvitroj. Kvazaŭ ŝi volis kaŝiĝi malantaŭ ili, pensis la knabo. Kvankam ja ŝi havis tre belan kaj inteligentan vizaĝon, kaj krom tio korpon, pri kiu ŝi vere ne bezonis honti. Tial li imagis ĝin sen la kaŝantaj vestaĵoj. Dume la fraŭlino demandis sin, ĉu ŝi devas esti kolera aŭ ĉagrenita pro la iomete seksa alproksimiĝo de la knabo, aŭ ĉu ŝi devos esti kontenta, ke li perceptas ŝin kiel inon kaj ŝajnis ne trovi ŝin forpuŝinda. Ĉiukaze, ŝia korpo decidis ruĝiĝi kaj rideti al la kontraŭulo. Oni rekomendis al mi demandi vin, ŝi klarigis serioze, ĉar vi supozeble havas la respondon al ĉio. Vi estas Johano, ĉu? Je via servo, princino, la knabo respondis profunde riverencante, sed lia moka mieno kontraŭdiris lian geston. Mia oficiala nomo estas Maria, la ruĝharulino senŝancele korektis. Civitanino Maria, kion mi povas fari por vi? Demandis Johano, con rimarkeble pli malgranda riverenco. Mi verkas artikolon por la lerneja gazeto, Maria klarigis, kaj mi volas ekscii kiel eble plej multe pri la nova lerneja manĝejo. Ĉu ĉi tio ne estas jam en la gazetoj? Demandis Johano. Mi volas diri, en la burĝa gazetaro. Por mi temas pri la foninformoj, nur kio ne estis skribita tie, ekzemple la instigo por la konstruado. Ĉu ne estas evidente, kiel la kantino estis konstruita? Vere ne, ĉar laŭ mia ekscio
dum jaroj ne estis planoj por posttagmezaj lecionoj. Ĝis ĉi tiu impona konstruaĵo estis konstruita. Preskaŭ subite kaj iu organizis laborgrupojn por almenaŭ la 11. klaso, ĉiu posttagmeze. Diru al mi, kion vi efektive faras? La ĉeesto de inteligentaj allogaj virinoj faras min nervoza, kaj mi malstreĉas min designante ilin en lascivaj pozicioj, respondas Johano, kvazaŭ ĝi estas la plej normala afero en la mondo, kaj tute ne sugesta. Sed mi jam klarigis al vi. Mi volas nomi mian designaĵon Diana en la bano, sed ĉar nun mi scias, ke via nomo estas Maria, mi kredas, ke vi mokas min, kaj krome de kiam mi estas alloga. Allogaĵo ne estas objektiva kvalito, sed aperas en la okulo de la rigardanto, kaj por mi ruĝharaj fazeolstangoj estas tre popularaj, precipe kun okulvitroj, precipe kiam ili ekscitiĝas tiel bele. Nun estas tro multe por la juna nova raportistino. Ŝi kolere frapis la piedon, turnis sin kaj forpaŝis. Ĝis la sekvan matenon ŝi tiom retrankviliĝis, ke Johano povas peti pardonon de ŝi per granda skatolo de bombonoj. Kompreneble la impertinenta ulo faris tion antaŭ ŝia amikinoj, kion Maria sentis malagrabla. Sed ŝi englutis sian koleron pro tio, rememoris pri sia honoro de raportistino kaj atendis Johanon post la 6. leciono kun sia krajono eligita, por ke li povu respondi ŝiajn demandojn kiel promesite. Bone, jen ĉio por hodiaŭ. Daŭrigo sekvas, eble venontan sabaton. Dankon pro via pacienco, kaj ĝis la revido. Kaj ne forgesu, abonu mian kanalon, por ke vi ne maltrafu mian venontajn filmetojn. Ĝis!